danger sandang gesah. Halo guys, teman pura baik nambah gue kedan video masa kalau nambah kita ini. So, maba Flipkart orang maba mencibus tu order nah. Naila mata dek tamu nani, tamu ni babu tu. Dah minum orang komnyar nah. Oh naila mata dek. Jebet gesah sandungan danger ni dini. Nah, danger sandungan. Body nunggu sa. Danger nunggu sa dini uterani. Ustul sokai benai ni siru. Siapa nai nang sinang na? Open box delivery dia. Ibang sip dulu tu. Okay. Itu atau bini color harus bini supaya jeng. Mana color? Color bilik benar bima color. Foto isi bilik ni. Ih, supaya bagus tu alai. Kita color change sana paper na. Color bilik supaya baik. Ni. Macam ni lanci. Bustu abelek jaber na. Kena return compinder nama apa disukai na isi. Ini no ada ye kamannya jabai ni. Ikelang lenang sini gariau. Gariau lang lagi nang sinari kedai. Ini kakawai. Coba derna kamannya ming julai baik. Gorom apa danger mana khatar nak gorom makalam narna online order hotnai bustu foraबो kuno guarantee yarna mojang bu sofai gari bu sofai ang nate color abu belek sofai bai bustuaबो na inse maji return na replace खालामनो नागिरदों आरोना माबायदि सफैयो नायलायनोसै नेक्स्टआव थ' थांबाय थानोसै बिलाइखौ लांसै दायो गारियाव हैनोसै langgasin arna ada ya. Oh guys, माबादि नुदों नै जोमै अख्रांफोरखौ डेन्जार नुखादों ना
नै सानाबो हाबसिगोन आरोना बारा गैला। औ दिनैनि सानसेमानि समा बेबायदिनो थांबाय आरोना दा मोना जाफैबाय नै साहा बिलाइखौ सुनानै हरखांबाय गारियावहा लांबाय दा मोनासिगोन आरोना न'आव फैबायानो आंबो नै मोनफैबाय दुब्लि गेजेर गामिनि लामा। नोंथांमोना दिनै भिडिअखौ माबायदि मोनखो कमेन्ट खालामनानै फोरमायलायदो आरोना आरो लोगोसे लाइक आरो शेयार खालामनो हागोन आरो जायफ्रा चेनेलाव गोदान अननानै साबस्क्राइब खालामनो हागोन आरोना आंनि चेनेलखौ नोंथांमोनसिम खावलायनाय थाबाय। स' दिनैनि भिडिअखौ जों एसेयावनो दोनथ'नोसै आरोना लोगोफोर बाय।